Prije nego što mikrofon preuzmu zvuci rodnog kraja, da se još jednom prisjetimo sponzora. Veče izvorne muzike Ilindansko četvrto podržali su načelnik opštine Milorad Simić, Rade Pejić, Rade Bosić, Slađan Ćorić, Pero Đurić i Milanko Balešević. Poslije zvuka rodnog kraja bit će jedno kolo. Evo ja Vlado, dragi gosti, dragi prijatelji, želim da vas pozdravim sve ovdje koliko vas ima. Vidiš ti ovo. Dragi koji je malo haruma, svi nemojte njemu zamjeriti. Ivica, ne znam šta je s tim, nije stigao. To je partner, tako? A evo da vam ispričam, danas valjda vrućina udarala, a u mene komšija otišao pred podavnicu i cijeli dan on pije. Kad čujem ja otišao malo prileći, sklonce sve vrućine neku svađu. Kad tamo, on toliko je znervirao da ona više ne zna šta će, a i on jada ne zna kuće šta će. A i ona je lopov veliki pa ga kaže, on uhvatio se za glavu pa njoj veli, pa šta ima veze, svoje sam popio ženska glavu. A ona ne ušućuje. A on, ja se izvinjavam, moram onako kako je bilo. On se uhvatio za glavu pa viče njoj da izvinite. Jebem ti oca, jebem ti majku, jebem ti sestru, jebem ti braću, jebem ti sve što imaš, kaj je lišta ostalo da ti sam osu, kaj je sve krva, jebem ti kaj nju. Bože, oprosti svijet. Pa, to Bože. Evo ja ću me najko probat, pa ću ja i prijeti s jednu ruku. Mala moja, otvori prozorče, pa poslušaj kako pjeva momče, kako pjeva momče. Mala moja, otvori prozorče, pa poslušaj kako pjeva momče, kako pjeva momče. Mala moja, otvori prozorče, mala moje, isokaci ljudski, žalovije, što state pusti, žalovije, što staše puti, što staše puti, šume guste, zelene livade, šta djevojke u mom selu rade, nema cura, nema ni momaka, nema cura, nema ni momaka, nema ni momaka, u selu je samo jedivaka, stari ljudi sa volom u duži, kad pričaju sve nešto muči, kad pričaju sve i nešto muči, sve i nešto muči, sjećaju se na stara vremena, se pjesma pojela ko selo i curama išlo se na prelo, i curama išlo se na prelo, išlo se na prelo, ali vate pune stada bile, čopanice, a objede bile, stado pase, čobake pjevaju, stado pase, čobake pjevaju, čobake pjevaju, i sa pjesmom oke dozivaju. Dragi, večera se reda, ja sam mlada, spavat mi se ne da, ja sam mlada, spavat mi se ne da, spavat mi se ne da, pa kad neke godovine dođu, se cure, na to prema dođu, premaju se pola potpisata, premaju se pola potpisata, pola potpisata, idu kak tebe ću oko vrata, šulje im, jele kao pjena, kosa crna, a ona rumena, kosa crna, a ona rumena, ona rumena, u kolu se vrti kao cigera, jer gledaš, srce ti zajeda, tako vam je nekad vreme bilo, tako vam je nekad vreme bilo, nekad vreme bilo, a sada se posve izmenilo, sad po selu sijalice sjaju, momci cure, pokozu šetaju, momci cure, pokozu šetaju, pokozu šetaju, vodu piješ iz duvara svoga, jer je izvor, pitaj da go Boga, ni go glasu više se ne voda, ni
ovi su običaji piri. Joj, Rojo! Ajde, aj Bato, sviraj. Ajde, Bato, sviraj. Ćemo numeri jedan.